grabe yan, Heart. Heli. Putang well played. Girl, Te! I tell you. Pinamurok talaga ako, te. Oh, tama yan. Gago. Oh shit. Pala eh. Okay, padaanin natin sa may barrel. Yun yung wise choice. Horsepower daw. Ikutan niya sa ano sa barrel. Papunta mo sa barrel, boy. Damn! May isa pa, may isa pa. One more. May Dala isa pa. pang barrel. Ah, pumunta mo doon. Shit. Aray ko. Pumunta mo sa barrel, pumunta sa barrel. Barrel yan, Pumunta barrel. sa Sino barrel. sila? Go! Damn! Guess what? I've got a surprise. Ang baril yan. We've got something of yours over in the barn. What? Here's a hint. It's got 4 wheels and rhymes with car. Aray ko. Don't worry, we'll be Go. real careful with it. There won't be a single scratch. Oh, sino bait? Ako na, gago. May, Let's may go. isa akong, may, wait lang. Shit, ang daming trap. Ay, gago na dadamage sa trap. Oo. I-lure mo na sa pinakadulo. Lure mo na sa pinakadulo. Happy. Takbo! Pinakadulo muna. Wait lang, marami pa rito ha. Huwag mo na barilin. Good call. Go! What? Ano? What? Ngayon tumatama. Kanina hindi. Dinaanan eh. Ang galing. No choice. Naharangan talaga. Saan kami? Wait lang, trap. Uy, tignan na ako. May isa pang wire trap din. Nalala po sa... Ay, Putang ina. galing. Galing mo, par. Ano ba Galing yan? mo. Aray! Pre! Ready. Wala nga dito walang barrel and shit. So, baka patayin natin on guns itself. Uy, sa kanan. Shotgun. Tangina. What the hell? Sino binaril mo? Binaril. Akin ba yan? Akin. Aray! Tool! What the hell? Aray ko, yan. Kalma, wait lang, kalma muna. Wala na kayong pang-revive. Nasa akin lahat. Shit! Gagagi, di ko Putang ina mo. ma-revive si ano. Ba't ka dumaan? Gagi, di ko Okay na. Chill out. Ba't ka dumaan sa harapan ko, men? Ang dami nangyayari, gago. Ang chaotic, what the fuck? Okay na. Ano, naka-double kill tuloy ako sa inyo. What the hell? Okay na. Libot na. Yung una, yung kay Ilak, maintindihan ko pa eh. Honest mistake ko yun. Si Benny dumaan sa harap ko eh. Uy, coin. Nang pag-revive ko, biglang na-down agad si Jomar eh. Hindi ko alam bakit. Chaotic naman nun, gago. Tige isang bala tayo sa lahat. Lahat ata tayo na down eh. No. Lahat tayo na down doon, gago. Oo nga, gago. Sunod. Shit, ang dilim na, ya. Ayun nga, yun yung sabi sa'yo. Diba? Marami yan, Gar. Marami yan. Balik ba doon? Kala ko dito. Silaw. 3 bullets lang. Agad-agad ako. Andyan muna. At 2 bala lang. Guys. Run! Shit, 2. Nice one! Parang pa. Di ba dapat may statwa tayo? Ang statwa.
Aray ko? Si-charge siya eh. Guys, may pupuntahan lang ako doon. Kukuha ko sa... Okay, ito na yun. Ito na yan, ito na yan. Sa trapdoor. It's locked. Ano dapat kuhain natin, pre? Ano ka ba isusi? Uy, may ano. Uy, nangyari. Meron pa? Ay, Sorry. Tanggal ulo, gagi. Nabasa ko doon, Chibog. ito. Ano nalagay? Base dito. Saan daw? Sa puti. Unahan na natin para. May pressure. Ay, puta ka na po. Ino mo, laki. Galing. Uy, gago. Gago, may kailangan tayo kuhain. Takbo na. Oy, mapapatayan. Di ba mapapatayan? Takbo. Helicopter. Wow. Heli pa pala dito. Tara, back. Saan? Doon na sa may barn. Yung barn, doon ata sa, sa underground. Doon ata natin kukuhain. Wala kayo kinuha doon? Check ko sa chat Chicha Bogart, Salamat pick lang. up the barn key. Oh. Ito. Nandito. Mahulog. Ay, Ayan gago, na. may chat nga. Galing. Bitawan mo agad yan Gago, may Bitawan yung ebidensya, mga lala. susi Bitawan yung mga susi. Ebidensya si Bini, gago. What the hell? Bitawan yung mga susi agad. Gago, Baka bitawan ko na din yan. Bitawan niya na yan. Diba? There we start our plan to build Mga puso din dito. Praise our Lord, Holy God, He has gifted us the power of life and death. Amen. Tara, brom. Tara, uwian na. Let's go! Uwian na. Ay, kotse. Susi ng kotse. Uwian na. Okay, Chibog. Yes! Makatakas din kami sa lintik na buhay na't arikop ito. Sa buhay na to. Need some help with that? What? Yes. Laki ng ulo ni Chibog, di ko nakita yung tao. Jackson, get off your lazy behind and give me a hand. My feet hurt. I've been chasing that damn baseball hat guy around all day. I'm not asking. Nagagi, ba't dito ako nakaupo? No. What? You didn't think it'd be that easy, did you? We haven't even gotten to the main event. Now, I'll be honest, I am seriously impressed. I didn't think you'd make it past the pig. I didn't think you'd make it out of the first room. I guess you've been wondering what this was all for. After many failed attempts and experiments, most of which you've had to face to get here, we have finally given Mama the body she truly deserves. And with the help of the Lord's gift, we will be fully reunited with her once again. We're gonna be a family again. No more living down in that dark basement, Mama. You can sleep in William's bed. My bed? What's wrong with her bed? It's got growth on it, William. Mama doesn't want to sleep in that. Well, why not your bed? Because that's where I sleep. Well, you can sleep in the barn. There's a ton of rats in here. You'll feel right. Ayun, gumalaw siya. Oh. Mama? Sa imong tanan. Mama? Engot. Uy. Lachibog, ala! Lachibog! Shit! Takbo. Run! Ako Run!
Hindi naman na-confiscate yung health ko. Hindi ba? Okay. O, doon sa may barrel, doon sa may barrel. Barrel sa barrel. Bugat sa barrel. Bugat sa barrel. Shit! Oh, nice. Galing na butas niya. Mami? Di ba? Magaling. Ay, gago! Puta na, Ang No, nakita ba't mo ko. dinikitan? Ba't mo dinikitan? Kala ko mag-charge ulit siya eh. Shit lang. Bug. Ay, gago! Ano mo na-upload? Ay, baba dun. Tas kasi ko dasa. Oh shit. Malive chick. Ayun, naka-charge. O, bine. Nice. Ay. Ayun, sumabog na. Pasok! Sura niya na. Pasok! Uy, gago ka. Puta na ka. Yo. Tago na taga. Medkit. Bine! Ba't di min agro? Napatay si Chibog. Ito niya. Tara, sakay. Shit. Sakay. Bine. Sakay. Puta, nasunog pa ako. Oy, di kayo Go, sakay. go, go. Tangina naman na itong gato. Sorry, babe! Wait lang, babe! Go, go, go. Oh, babe! Hotel. Sabay. 1, 2, 3. Sige, sabay. 1, 2, 3, go. Dali! Susi! Ayun, sabi nga lumayo kayo lahat eh. Ang chaotic, gago. Oh shit. Uy, Hindi ulit lang sa ano. let's go, Come on, mami! dog. Let's go. Gago, pati ako takbo. Dito. Nice. Tara. Ay, shit. Gago. Wait lang. Okay, pagkababa, Para kay Susi. nasa taas pa yung isa. Go. Susi, pre. Wait lang mo. Shit! Nabuhay! Tara, baba! Takbo! Sakay! Dadalhin ko sa taas. Okay na yan! Sa taas. Sakay na! Sakay na. Tara, sakay! Sakay, puta ka na, nilabas ako. Gago! Ayun, Agro nyo na sa taas! Agro nyo sa taas! Kaya na, makit kayo lahat. Agro ko Makit kayo lahat. taas. Tara, akit tayo lahat. Nasunog kasi gago. Tayo. Go! Bili! Dali. Open! Gago! Start! Yeah! Butchery. Oh, chubby baby. Let's go. Let's go. Yeah. Na, Yeah. na, na, na. Grabe, ang gaan ng music. Let's go.